sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Carl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti naminsan a panagawid ko iti balay mi, daytoy a drama ti pagaayat da adangdangan. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas may papankan ayat. Ayat agistay nang guraan ken nanguy-uyawan dagiti tao ken ti mismo a pamilyak kanyak. Nuapay anay bagak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti amin. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Hi Adele, good morning. Hello Carl, good morning to. Naimbag man ta nasapa ka ita. Wen, nakababayin mo't ngamin no pagurayag ti prinsesa ti biyag ko. Anya? Sika talaga Carl. Di mo unay ti mang pasablog kanyak wan. Amangan ngamin no mamati ak. Mamati ka ngamin tapno may salakan ka. Malawanan. Talaga asika. Ingaraw mo mantikin na pilusupom. Pwera nga Adele, kumusta nga iti bagbagakin ka? Nga anya Carl? Ti idat-daton ko kin ka ay-ayatin ka unay. Bayan na kumamat amang panak na kiti dayta. Carl, ubing ka pa'y. Pangaasim ta di mo ko man ipilit. Okay ako niti kastoy a sitwasyon ta. Okay ako niti panang tultulong mo kanyak nga gi-deliver ka dagiti lako. Saan nga umdas dayta kanyak? Ha? Adele? Ibatam ti imak, Carl. Pangaasim, amangan mo da makakita ka data. Katanya pa'y ti panunutan da. Sorry. Diyak lang amin malapdan tiriknak. Sorry, Adele. Alaam kit din dagiti i-deliver mo. Tadikat matagtakan nga gururay dagiti customer ta. Carl? Well, siya nga ron. Ne, apay nga da ka dito eh. Kat no nalpas matan ti oras ti panag-deliver mo. Well, nalpasan. Ngam, di nakpay inaklon. Iso nga dak manan dito eh. Anya? Adele, napudno akin ka. Napudno ti panagayat ko. Saan ka mang rabrabak lang. Patyan na kumaman. Pangasim. Carl, inaunaak iti sangapulo atawan ngam iti sika. Adayo abakbaketak. Kan maysa, addan anak ko. Uyawan da kan tulaang dagiti tattao no ipilit mo ti kayat mo. Awan bibiyang ko, uray uyawan da. Tinapatid. Makadinak ti tao nga ipatpatid ko. Awan bibiyang da kanyak, ta saan mo't nga isuda ti mang pakpakan kanyak. Carl. Siyak ti agay ayat, saan nga isuda. Amok nga damatrik nam kanyak. Hindi mo kuman paglibakan dayta. Ha? Narik na akong dayta iti damot na pailangang tinagkita. Awan mo't siguro may bagam kanyak. Nagagitak man. Agadalag, kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturposak, kat adan tumot maipagpanakkel ko. Carl. No aklunan nak. Ikarit nga aramidag kami nakabaalak amang paragsakin ka. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Ayaten, kan ipatid kayo adwa iti nalablabos pay ngam iti panang ipatid ko iti bagik. Dayta ti imulam iti panunot mo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. Good news, iha. Manipod ita,
Dito yan nga agnaad ni Tito Carl mo. Agpay so, mami. Wan, anak ko. Day takit no okay lang kan ka. Siyempre, mami. Okay na okay. At danton kay ayam ko. No agawid ak nga agapuy di pagadalan. Oh, agyaman ak Abigail. Welcome home, Tito Carl. And welcome mumut ani Tito, mami. Tarasam. Ah? Okay. Welcome home, Carl. Yay! No kasta, inaklon mo ni Carl, Adel? Wan, inyawid ko pa yan ijay dagos ko ah. Ay wow, bongga. Agad-agad, friend? Siyempre ah, narigatan. Ang mga no ibawing na pa iti sa bali ti panagayat na. Sayang mat. Ha? Talaga ngay nalistuan mo, friend. Ay, kituan ah. Diyan ko nagpakipot. Man-manon ti kasjay alalakyan niya. Pudno nga ubing pay. Ngam matured ngagpampanunot. Saan matkit di unay amadlaw nga ubing ni Carl, friend? Kasla, agkataw-tawanan kayo laang. Agpayso? One friend, promise. Jakon kayat ti ma-stress. Ti kayat ko ita, kat hayahay. Iti kasta, sahanak abo makatadagos. Katrumbang na laang namin, friend. Wan, isuasikan ti makamu dito'y pwestuan. Italagkon kan ka ti amin, friend. Ayunay kan nadilin, bakbaketan kan, ngamday takit din agkarkarampang ti kukwam. Anya ti kayat yu asawan, mama. Nakitak dagiti post mo iti Facebook. Ha? Apay, di ka pa'y lang nadidigray tinaramid dayjay nga abelken ka. Inanakan na kalaeng, kalpasan na, pinanawan na kan. Nalipatan na ti obligasyon na. Iba kumamat, no saan kayo nagkalay sa adagos? Mama, sa bali ni Carl. Pang-asiyo, tadiyo kumamat ipada ka ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado ang makasarak to na ita iti katawunan na. Sinaan na kantulakit di inton maalan ang tikay kayat na. Mama, Agpanunot ka kumaan na imbag, Adel. Bakbaketan kan. Di ka kuman nagpaloko pay. Di ka kuman agpaituray. Itiriknam. Sikan tumat laeng manen ti agbalin anak kakaasin bilang laeng. ay ayatek ni Carl, mama. Kas makita yumat. Naragsak ni Abigail, manipod nagdan na kamin ka ni Carl. Ha! Ayat dita. Minamaag nga ayat day tadel. Mama, Sige, ala. Kitaan tayo ano agbayag day ta Carl ken ka. Kitaan tayo laeng, Adeline. imbag man, napanunot mo pa itinagawid dito'y balay, sika, Carl. Wen, mama. Indagas ko lang nagiti grocery. Apara ka na kayo. Rumarak mo't lang at agos. Adupay nga minti i-deliver ko. Grocery, naggapo iti sugar, mami. Kasta ka di? Unay kayo matin, mama. Saan ko mamatakas na ti panagsasauyo ka ni Adel? Nakasaysaya at gitao ka na kayo. Kamkastakit din ti ibagbagayo. Adaya madi nga imbaga, Carl. Sugar, mamim, kunaklaang mat. Oh, pudno mat saan ka di? Agasem man ti sangapulo atawan nga inununaan na kan ka. Kasla kayon agkabsat no agkuykuyog kayo. Naawanan ni Bagayo. Mapanakon. Carl, agsubli ka ditoy. Carl! Agawid ang twinton maawat yun ni Adel para kanyak, mama. Ay, anyan. Talaga nagtangkan ti ulo ti anak ko. Kita agman no agbayag da iti dayjay nga Adel. Kita agman.
Ay, lukas ta, agdendin na nga rudan ti anak ta, kanda dya Carl. Ay, anya pa ingay. Una! Ay, una yan. Talaga man naging bubukod dyan anak mo. Tilag manin pagragsakan at pinampanunot na. Huwin nga rudwa dito. Intunlok wanda, agawid tumanan dito balaya kundi sangit. Iba tinan tumanan ti anak na kanata. Kat natamanan ti kakaasi amang awir ka ni Abigail. Okay lang kuman, no saan nga ubing dayjay a Carl. Laita nga raw ti may sa aparikot. Kasanaon no makabirok tao iti katawunan na. Di panawan ng tumot lang ti anak ta. Dayta mo timbagakken kwa na. Agam ko na naiduma ka no ni Carl kadagiti daduma a lalaki. Ubing ka no, angam nanakam. Amo na ka no atong palan dagiti Karina. Nasirip mati kunak jay anak ta. Naggraduar pa nga ron iti upat atawan na kurso na. Angam, apay nga ta, ano may papaniti ayat kat agbalbalin na maag. Anya nga iti masakbayan da nga gina iti dadya a Carl. Malaksid nga ubing, agad adal pa ilaan. Di kat isupas ti may sa paggasgastusan naan. Asino nga iti mangbiyag kadakwada kat awan mo trabaho na iya akal. Ay kat asino kumapay ngay, Juanito. Automatic at ti anak ta. Bakit? Umay kay mga anan. Naisagana kung ti mamigatan tayo. Wala kay, mabit lang. Sagsagay sayak lang bit ni Abigail. Partakan nyo ta saan bumaw ti ginao kapag sasangwan tayo. Umayan. Morning, Tito Carl. Good morning to. Umay ka, Abigail. Agtugaw ka, taigawan ka iti kanam. Dito Thank you, Tito. si Kangay bakit? Agtugaw ka matan dito Intimplahan ka ni ti kape. Thank you, Lakay. Ala, agawaan nyo ti mangan. Itulod tapay nga umunan ni Abi. Kalpasan na, itulod ka mat iji pwesto. Sakto mat sumrak iji pagadalan. Intun malaman nagiti i-deliver ko. Sige, Lakay. Lakay, saan ka di mabambanog? Itinal daw arutin mo? Siyempre, mabambanugak mat Nga mapukaw amin dagiti abambanog ko no makitkita kayo ka ni Abigail. Da kayo ti inspirasyon ko, bakit? Da kayo ti mangmangtan iti pigsa kanyak iti inaldaw a panagbiag ko. Agyaman nak, Carl. Agyaman nak gapo iti kinagagat. Kan kinaanos mo kada kami nga agina. Awanan yaman na, Adel. Pakaragsakak ti aramidag ka na kayo. Iso nga awan nga rin ti mga pagyamanam. Aramidag amin na gito'y gapo ta ipatpatag kayo ka ni Abigail. Aywan gayam. Kumusta kayo gayaman ka ni mamam? Okay kayo ka din? Aging gaasaan da ka amaawat. Saan kami itong agbalin nga okay ka ni mama? Carl. Da kayo ngay mat kadapapakin mamam. Okay kayo ka din? Ay. Kas iti inam. Diyak pa'y matla ang makumbinsi da mamakin papa. Adalat taungat kan panagdwa-dwada iti kaong ganda. May papankan ka. Bayampay lang ida. Maawatak matkat di Tanos siyak ti adda iti sitwasyon da. Aramidak matikas jay, kas panangisakit kan ka. Siyempre, dadakkel mo dagi jay. Isa protektaran da ka lang. Ay, pasensya ka lakuman, Carl. Sana bali. Kasaritak tumanan da papakan, mama. Saanan? Bakit? Bayampay lang kunakmat. Patya ka maawatan tan tumot lang. Saan pa'y nga ita? Ngam amok adumtang tumot lang na ita aguntaway. Hello, Carl. Ayan mon. Adak pa'y lang diti pagadaran Saan pa yan dismiss bakit? Apay ka di? Kuang amin. Nangato ti gurigor ni Abigail. Diyak mo ti aramidag. Sikat isang kadamag na. Iso nga inawagan ka. Anya? Madanagan hak.
Ada nga min pantal-pantal iti ima ken lupo na. Itaray kon salangan iti ospital. Sumarunukan to'y giant, apaman na malpas ti klasem. Sige, Adel. Jakon sumrak iti sumaron na subject ko. Umuna kayo na di ospital. Urayan da ko ni Jai. Sige, Carl. Katagyaman, nak. Kumusta ni Abigail, bakit? Kasi ti Diyos, naispalan iti pagkad. Nadinggi ka nung ko na ti doktor. Oh, kaasimat. Imbang langin ata nakita madagos dagiti ko nam apantal-pantal na. Tano saan? Amangan na dandagos na napasamakin ko, ana. Ay, awan ka rod lakay. Kumusta ang kasasaan ni Abigail, Adeline? Kumusta ti kasasaad ti apo ko mi? Okay ka din ni Abigail? Da kayo matgayam, Papa, Mama. Kasi ti Diyos, okay matan ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Kay, sa dinungay, tayan na ita. Madama ang maururay ti panaka-i-transfer na iti ward, Papa. Ay, saan nga iti ward? Nas ka na mataming iti gusto ti apukaw. Iti private room, ti rumbang apagyanan na. Ayan na iti doktor, kasyak ti makisarita ka na kwa na. Ang, Papa. Di kagdanag, kasyak ti makamoy ti magastos. Umay ka, Amelia. Kasarita ta ti doktor. Wan ito. Carl, apay di ka matan matagtagari. Ha? Ay, kwa, bakit? Pasensya ka lakuman. No saan da ka pinanpansin dagiti dadakkel ko. Ha? Okay lang. Kasnakon-akon. Maawata kita. Ala, umay kakit di, tama pantakitan ni Abigail. Amang ano birbirugan da tamatan. Oh, apay akas tatilang amlakay. Kasla aburido ka mat. Ha? Kwa? Awan na dyan, bakit? Okay aklang. Asino nga minti ka te-text mo aya. Ibagam ada ka di parikot. Nag-text ni RJ. Masakit ka na ni Mama. Anya? Oh, anya nga iti planom. Tinasayaat, agrobot ka. Mapantay di balayo itamat laang. Alan, di kan agkad-kad. Dumagas tamat na ni di palengke. Tagumatang ta iti masidaken grocery nga isang petay di balayo. Nagunagmatan di uyak yo, Mama. Apay nga tayo lang ibaga. Masakit kayo matgayam. Inururay ko ti panagawid mo, anak ko. Hanggang di ka matan mauray ang agawid. Manipod iti pimanaw ka. Pasensya kayo, Mama. Sorry, no nagbalina ka na sukir. Awan basol mo, anak ko. Sakit di ati rumbang adumawat iti pambakawan. Ngamin, naipaidam ko ti pagragsakam. Banag anang guraam kanyak. Carl, apay no itaray talangan ni Mama iji ospital. Makapadanag mo ti kastas sa saad na. Adel? Imbaglakit din. Tasimurot kamat anagawid, Adel. Tanusaan. Amang anusan ta na makapagsarita. Kat sa anak mo na makapagkidaw iti pambakawan mo. Mama, anya ka din na kitang ibagbagayo. Mama, ipanda kayo langan iti ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Ay, nasaanan, anak ko. Mariknak, asa anak matlaangan nga agbayag. Pakawanan dak ko, ma, anak ko. Pakawanan dak. Gaputan nagbalinak alapad iti ayan ayat yo. Sapay ko, ma, tama pakawan dak. Awan rumbang apagdanagan nyo, Mama. No siyak, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kada kayo. Amin anapatag ka ni Kyle.
Napatagmatan kanyak. Sorry, Mama. Sorry, nudyak nakawawid. Pasensya kayo, may nununak ti pride ko. Awan basol mo, anak ko. Katagyaman, anak. Gaputa uray no kaskasan o. Kat imay daklat ta sinarungkaran. Uray iti mautin agon taway. Mama? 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 Agringkay ko, Ma. Mama! Saan? Saan? Pasensya kan kadagiti saan nasaya at ngayon pakpakita kan imbagbagami iti kalabas. May papanken ka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, itata na paneknekan min ti kinapudnom iti anak mi. Awatan dakan, kas manugang mi. Agyamanak, Papa, Mama. Italikod ken ka ti may saalugan. Sikan ti mangimaneho iti dayjay. Total, jakmeten us-usaren. Usare mamapan iti pagadalan ken mangideliver kada iti lakuyo kan ni Adel. Thank you, Papa. Agyaman aklaunay. Kamaudyanan na. Dimteng matlaangan ti orayan mi agundaway. Ti panangawat yo kan ni Carl kas manugang yo. Ket orno sumeten dagiti papeles mo iti kasta marugyanan ti annulment yo ken ni Abel. Ket makapaggalay sa kayo meten ken ni Carl. Ita, Miss F, napintasan tilangan-langan mi kadagiti dadakkel ni Adel. Kamaudyanan na, naawat dakmatlaangan nga agbalin aparte ti pamilyada. Dandani meten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulment da iti ama ni Abigail. Banag apakaragsakak unay, iti kasta ket maikallay sakmatlaangan ni Adel ket agbalinan aligal ti panagdan nami. Uray inauna daytoy iti 10 atawan nga miti siak, inayat ko daytoy iti napudno, ket nakasagana ak nga agserbiken kwa na kas asawa ken ama ti anak na aging gattong palbiag ko. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Carl. Ken ka pagayam, Carl. Nulakit di tapudno nga agin inayat kayo, ken talaga anapintas ti intensyon mo. Go! Why not? Kunada nga rodan, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bayam dagita atat tao nga awan maaramidan da iti biagda, no di ti makibiyang iti biag ti pada da a tao. Biag mo dayta pagayam ko. Biag yu adwa. Isong adda nga rod amin kada kayo ti desisyon. Angam kanayon mulat ta kumanga imula iti panunot mo at ipan nakiasawa ket saan a basta-basta. Namnamaem nga adalat ta dumtang aparikot iti nagbaetan nyo adwa. Nasayaat met ta inaklon da kamatlaeng dagiti naganak ni Adel. Ket nakapagkid daw kayo pay met nga agpadpada iti inam iti pamakawan sakbay nga insubli na ti bukod na abiyag. Alakastan pagayam, Carl, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.